Croeso i Lundain, mae Ifor a fi wedi dod draw i wneud deposit, ond yn fwy na hynny, da ni wedi dod i wylio Wrecsam yn chwarae Charlton mewn gêm bwysig, maen nhw gyd yn bwysig dyddiau yma. Ifor, da ni wedi siarad efo ti ers gemau wythnos diwetha. Wyt ti'n hapus dy fyd ar ôl y buddugoliaeth fawr yn erbyn Ipswich a ennill yn erbyn Portsmouth yn gêm dyn, ond bwysig ar nos fawr. Ie, da ni dilyn y sgript o be mae tîm sy'n mynd am ddyrchafiad yn neud. Da ni'n ennill gemau efo steil, efo hyder, a pe mae pwysau'n dod, da ni dal i gario'r dydd. So, ie, dwi'n eitha hyderus am heddiw. Hyn oed os da ni ddim yn ennill, fyddwn ni dal yn chweched, felly mae pethau yn teimlo'n dda iawn ar y funud. Ydy, gêm yn erbyn Charlton, oedden ni yma llynedd a Charlton yn cael gôl yn y funud ola, y kick-off am heill i wneud un 2-1, a wedyn wrth gwrs y gêm enwog Nathan Jones yn sôn am mynd i'r Syrcas yn y caer all, a Wrecsam yn cyrraedd Charlton i gael dyrchafiad i'r bencampwriaeth. Felly, a ni wedi cyrraedd nhw yn y caer as mewn gêm agos ar ôl hynny. Felly, sut fath o gêm ti'n disgwyl heddiw? Gêm galed, fydd ddiddorol di Charlton, wel, pob tîm arall di Charlton ddim yn gyson iawn. Teimlo bod ni'n rhedeg mewn i ffôn, bach yn bryderus am y ganol y cae. Gynna ni ddim o'r rheolaeth yna. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid ni weithio'n galed iawn, bydd. Dyna beth dwi'n ofni, bod y coes wedi mynd wedi ar y sybrydion am y salwch yma yn Wrecsam yn ystod yr wsos. So, dwi'n mynd o fod yn hyderus i fod yn bach yn fflat, really. So. Dwi'n meddwl, mae werth deud, mae Charlton yn chwarae lot o gemau hefyd, a mae gennym ni record dda yn chwarae y gemau oddi ar y gilydd. O'n i wedi sôn o blaen, mae'n record ni ar ôl toriad dipyn gwaith na pan da ni chwarae gemau ar ôl i gilydd, a mae'r garfan yn cyfrannu at hynny. Felly, dwi'n disgwyl gêm galed. Dim lot o wahaniaeth rhwng y ddau dîm, ond gobeithio byddwn ni'n cael y tîm mewn rhyw awr. Felly byddwn ni'n ôl ar ôl clywed y tîm, ond da ni bendant yn edrych ymlaen i weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl. I'r banc. I'r banc, ie. Iawn, wedi cyrraedd y valley. So, how green was your valley? The cwestiwn mawr. Gobeithio bydd Wrecsam ddim yn saethu blanks heddiw o gofyn lle da ni newydd fod. Newydd weld y tîm, mae Nick Broded, Keith Moore a Oli Rathbone yn chwarae'r tri blaen. Gweddill y tîm yr un peth. Sut ti'n teimlo am hynny? Ie, does ddim lot o opsiynau. O ran, ti'n dechrau efo Smith a Windass neu Kiefer a Oli. Digon teg, bydden nhw'n gweithio'n galed rhywun am a dwi'n ar hyn o bryd tîm yn reit ffyddiog, so amdani. Ie, dwi'n meddwl, mae'n mynd i fod yn gêm agos, dwi'n meddwl, mae'n mynd i fod yn gêm dyn, ond da ni'n chwarae chydig bach yn well a mae gennym ni gols yn y tîm. A falle gols ar y fainc, dyna falle dwi'n peth pwysig. Dwi'n meddwl bod perfformiad nos Fawrth o ran cadw'r tîm arall allan, yn rhoi bach o hyder i fi o ran hynny, a fyddwn ni'n chwarae'r peldroed da, da ni wedi chwarae yn erbyn Bristol City heb Sheaf na James, ond bydd y gweithgarwch yna. Felly dwi'n ei ffyddiog, da ni'n dyn crywach mewn nhw. Wel, da ni'n teimlo'n ffyddiog. Ond gobeithio, bydd Wrecsam ddim yn saethu blanks a byddai'n gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl.
dim hanner amser i Wrecsam. Wrecsam ddim wedi cael ei ffordd i hun yr holl amser. Beth sy'n teimlo am yr hanner yna, Ifon? Ie, da ni reit ffodus bod ar y blaen. Dyn ni 10 munud da i ddechrau. Wedyn, mwy o sydyn mae peldroed gan y concro, mae momentum yn newid i gyd. Dwy dacl yn y box, un gyn Tabore a Dobson, sy'n dylen wedi gwneud yn well. A wedyn nhw'n methu cyfle da, un am un efo Deithiol, a da ni'n mynd bod i'n penarth y sgorio. Gwaith da lawr rasgos bwyth. Ie, hapus iawn fel mae'n hyn, mae'n bwysig bod ni'n canolbwyntio rwan. Ydy, mae Oli Rathbone, mae rhaid ers fod o'n ôl o'i anaf yn un o'r chwaraewyr efo mwy o goliau y munud ar y cae a mae o'n just mewn ffôn ar y funud, dydy. Ond, fel tîm, da ni ddim yn chwarae dda, a fel o'n i'n dweud o blaen, falle bod ni'n colli rhywun fel Matty James a Ben Sheath, ond da ni ar y blaen, beth ti'n disgwyl am yr ail hanner i fo? Dwi'n ofni ail hanner fel gallwn ni'n erbyn Portsmouth nos Fawrth, yn y bil, just yn hanner ni, a da ni'n methu cael ton ar ôl ton o bwysau, a jyst croesi bysau fydden ni'n lwcus fel oedden ni nos Fawrth, ond mae'n rhaid i gymryd y cyfleoedd yma, dyna be mae tîm a da yn neud, da ni ar y blaen, ac aros ar y blaen. Ydy, mae o'n... Dwi'n meddwl bod o'n thema da ni chwarae gêm o 2 hanner, gyda ni. Swn i'n dweud bod hwnna ddim yn hanner da, felly dwi'n obeithio gawn ni ail hanner da, ond mae rhaid i newid, os da ni'n trio chwarae fel mae trwy gwerth gêm, mae'n mynd i fod yn gêm hir a falle. Mae rhaid ni, da ni ar y blaen, mae rhaid ni fynd i ennill yma, felly da ni hefyd yn wan yn gweld bod ni'n wan ar ddechrau'r ail hanner, da ni'n weld bod ni'n i'r goli ar adeg yn ei, felly gobeithio da ni ars yn gadael mewn 10 munud cyntaf a gweld beth ddaw. Ie, dwi'n meddwl, os gawn ni 10 munud cyntaf da, mae'r fainc yn gryf, felly gobeithio, wel, da ni ddim i sedd i blant yn rhan y cyntaf, felly gobeithio bod ni'n gweld bel fynd i fewn i'r gol. Wel, phew, Wrecsam 1, Charlton dim, yn Charlton, felly Charlton dim, Wrecsam 1. Buddugoliaeth anodd, os ydyn ni'n dweud, a lot o bwysau, ond buddugoliaeth bwysig iawn dwi'n teimlo. Beth ydy'n deimladau di ar ôl y gêm yna, Ifon? Ie, rhyddhad, really, ond ni'n gweld beth ydy'n digwydd tymor dwytha'n digwydd eto. Dwi'n meddwl gathen ni dim pêl ar ôl just 70 munud. Ond gathen nhw mond rhyw un ergyd. Dim ond un arbediad, dwi'n meddwl oedd ath yn gofyn wneud. Ti'n ymfachu on y 3 pwynt, mae'n wych. Dwi'n meddwl, ath un arbediad da iawn. Nathon nhw gael cyfleo, dwi'n meddwl, ar ôl bod yn Bristol City, lle nathon nhw gymryd cyfle anoddach na cwbl o rei nathon nhw gael. Nathon ni reid o'n lwc chydig bach, ond mae'n teimlo fod ni yn adeiladu ar y perfformiadau ar y funud. Y gêm anodd, ond oedd y Wrecsam mynd i fod yn gêm anodd, dwi'n meddwl. Y canlyniad oedd yn bwysig heddiw, a gafon ni'n canlyniad iawn, felly gêm yn gollach at y gemau ail gyfle falle. Ie, gathen ni un cyfle go iawn, gathen ni gymryd o, a adeg yma'r tymor, dyna beth sy'n cyfrif da. So, dwi'n mwy na hapus, bydden ni'n chwarae wrthos nesaf, bydden ni dal yn y chweched safle, beth bynnag oedd yn digwydd. Na, mae pethau yn dod i siap yn neis iawn. Mae'n teimlo fel gêm oddi cartre Phil Parkinson, a mae o'n yn y 3-4 blynedd diwetha, da ni wedi dechrau mis Chwefror, mis Mawrth, ti'n dechrau gweld
pwynt y tîm a sut da ni chwarae. Felly, canlyniad arbennig, perfformiad llawn calon, y Conco yn cael yr eiliad bwysig na. Pwynt chwaraewr y gêm i ti efo? Dwi'n di fel dan fod fy hun. O'n i'n meddwl bod Dobson yn dda iawn, nath o redeg allan o slem ar y diwedd, oedd yn weithgar iawn. Ond unrhyw un o'r tri cefn, oedd y pwysau yna yn wirioneddol drwm ar adegau, a nath nhw sefyll yn gadar, dim ond cwpl o arbedion oedd Arthur'n gofyn wneud. So, ie, gyda rews un o'r tri cefn, ond sy'n ni'n mynd am Dobson i fi. Ydy, o Dobson y weithgar, o Brian eto weithgar. Ond ie, dwi'n cytuno ti. So ni'n rhoi o i Dom Hyam, dwi'n meddwl, achos mae fod y trefnwr yn y cefn. A dyna'r pwynt, oedden ni'n dan bwysau, ond oedden ni'n cynnal y pwysau yn dda. A dwi'n meddwl, Dom Hyam ydy'r boi sydd yn cadw pawb at ei gilydd. Felly, canlyniad arbennig o dda. Wrecsam ddim di sgorio blanc yn y hanner cynta, ond da ni dal i fynd ymlaen a da ni wedi cael y bêl i fewn i'r gol.